Tiba óh watée bak peuék bandera bintang buleuen, bak tanggai 4 buleuen 12 uroe nyan, dijak cegah kan lôn peuék bandera. Pakon? Bék ka ganggu, bék ka peukaru. Nyoe teungoh kamoe jalankan. Peue teuma nyang ka dijalankan? Uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh nyang ka dikeluarkan barcode, ban moto, roro, nyan rukok, PT Minyak Angin. Roro ngon rukok nyan kupeugah bak droeneuh inoe teungoh beuceukecar pat di Jakarta, ka jitham hana ibi peugöt. Hana ibi bangunkan nyan pabrik rukok di Aceh. Soe nyang keluarkan kata-kata Prabowo? Maka jih uroe nyoe peue jak peugah bak Bang Meh lom bak bansa Aceh. Ilôn meunyoe na nyang kompak woe keunoe ka lheueh na kutelepon 20 droe nyang kana bati siap neukalon teupeu nyang teujadi. Meunan sagai. Kuusahakan bagaimanapun untuk kubloe beudé lom kali nyoe. Kutamah lom, ata kana beudé sajan keumpat. Kutamah lé ilom. Lôn beurani kupeugah bah, hana teumakot ku adak bak media pih. Siap kupeubloe nyawöng keu aneuk bansa, keu aneuk bansa Aceh uroe nyoe. Bèk neupiké kiban. Nyan ban peutandangan. Ureueng chik kok maté bak abéh bak ujong aneuk beudé droe-droe ku uroe nyoe kumeulakèe beulagèe nyan. Nyan ban sagai. Lanjut. Ya, neukalon nyoe contoh tapeugah Teungku beureukat doa kan. Ya lagèe Panglima paparkan, seubeutôi jih nyang keuh haba nyang lagèe nyoe nyang paleng sopan, nyang meuetika. Bèk tapiké tanyoe bang kata-kata ilmiah hai nan kah. Ha, sopan santun. Tetapi lirik jih untuk peutheun NKRI. Nyang keuh nyan nyang hana adab. Hai nyan tika titik malam ka tabahas. Titik malam. Jadi, ata nyan tika titik malam tabahas. Si ata hana beutôi. Jadi, uroe nyoe taneuk peugah nyang beutôi, ka meunan. Ka meunyoe lôn bi contoh, miseue lagèe contoh lôn peugah tanyoe. Teungku-teungku di dayah iyue ijak, iyue jak meuhoreumat ngon gobnyan, iyue jak dukong droe jih. Untuk jiék mencari menjadi pejabat. Lheueh jiék jih keu pejabat, ulama-ulama uroe nyoe diboh keu tuha peuet. Keu tuha peuet nyan patéh duek. Tuha peuet nyan sibagoe bola kaki. Bèk tapeugöt ulama nyoe uroe nyoe saboh bola kaki. Pakon han tajalankan nyang lagèe gobnyan yue? Nyoe huköm di Islam, Islam di Aceh nyoe beulagèe geuyue di ulama uroe nyoe. Nyoe hana ulama tapeugöt keu tuha peuet. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Han item, maté geupeugah di ulama, han item peubuet, karena i janeng, i bangai, utak dho. Nyang keujeuet maka tapeugah, maka jih kupeugah, aduen. Uroe nyoe watèe geupeugah di ulama, peue dicegahkan di awak-awak laén dipeugah, pane Mualem beutôi. Mualem nyang göt. Hana jiteupeue nyan Hindia, suku dari Hindia. Ci sidek beuhabéh, nyoe bukon suku dari Hindia, Mualem. Dasar indatu jih jak meudagang, jak meudagang keunoe u Aceh. Watèe dalam karu, masa TI. Nyang keujeuet bèk jak peugah uroe nyoe. Lanjutkan laju. Ilôn asai ka kutupat keudroe kumeuntai lé ka jeuet. Ya, betul. Itu Maka jih kan, komandan bilang, itu ane punya anak lah. Dia punya bapa meniaga itu kari rempah lah. Terakhir lari Panton Labu. Menikah sama dia punya mama. Dia punya anak. Itulah Rohingya punya orang sekarang. You ada paham kah? Nyan ban Teungku Beureukat. Beuneuteupeue droeneuh, jinoe di Aceh hana deuh Islam. Hana deuh Islam inan di Aceh. Kadang-kadang deuh Islam nyoe bak neugara kafé. Nyan beutateupeue. Bèk tapeugah droe teuh Islam, Islam, Islam. Teutapi watèe takalon di Aceh na hana deuh Islam jih. Deuh Islam kadang bak neugara kafé dih. Ya, maka jih nyoe, buet nyoe harôh tapeutrang, bèk teusesat di dalam Islam inan di Aceh. Bèk jeuet keu munafék. Maka jih, gadôh nanggroe nyan kon bak ureueng bangai, bak ureueng carông nyang han tem lakukan. Ya, betul, betul. Ureuëng nyang tapeutuha di bidang agama, ureuëng nyang tapeutuha di bidang politik. Nyang keu ureuëng nyang paling paléh. Jauh muphom aturan nyan. Nyang neuteupeue lé ureuëng droeneuh, Mualem awak Teuneuntun. Mualem awak Teuneuntun, beutôi. Ya, pane awak. Ka jeuet ah. Alat sampai bukan thot. Ya, awak habéh alat bukan thot. Pat bukan thot, sampai bukan Pidie ya. Empat. Ka jeuet nyan. Nyang penting uroe nyoe. Nyang kling, kling, nyang kling. Suara ulama, gobnyan hana geulakée merdeka, geulakée syariat Islam. Meunyoe tatanyong bak awak peujuangan, hana geulakée syariat Islam, geulakée merdeka. Watée takombin nyan dua, seubeuna jih huköm meukuta alam nyan dimat di Brunei nyan oleh takeumbalikan keupada bangsawan. Teutapi bangsawan uroe nyoe bagi awak peujuangan hana lé. Inti jih hana jeulaih mandum nyan. Dan hana tapeurunoe bak aneuëk tanyoe iban ideologi nyan. Ho tapeuteumong nyan. Cin jaweueb droe lé. Oh, karena Yang Mulia lom. Yang Mulia, meunoe lagée peue nyang geusipil lé Teungku Hos, bahwa na dalam hal nyoe mungkin na kontrak-kontrak yang dimainkan, bék salah lôn, ya, lembaga yang memainkan nyan Yayasan Leuser Antara nyang kantô jih di Stabat. Jadi merangkul Aceh dan Sumatera Utara. Mungkin pertanyaan lôn Yang Mulia menyeset atau jiôh daripada nyan, meuseu teritorial Aceh apakah melanggar jika tapeukontrak pulau nyang di ateueh Sabang nyang diduek militer inan sibagoe pertahanan meuseu jangka 50 thon. Peu kheueh nyan melanggar dengan kedaulatan Aceh? Peu kheueh hana, mungkin jeuet geupaparkan sibagoe wawasan keu kamoe? Karena nyan watée lôn nilai sangat strategis, mungkin jarak jangka 50 thon, sedangkan di darat uroe nyoe le that tanoh-tanoh Aceh nyang dipeugét lagée nyan. Peu kheueh salah atau memang melanggar dalam kedaulatan Aceh? Gét jroh Yang Mulia, mungkin paparan sibagoe pengetahuan. Gét, terima kasih. Kru seumangat lé keu banmandum, luar biasa Teungku Hos bunoe. Teungku Non Blok, rakan-rakan laén, Teungku Yusuf, seumangat luar biasa. Nyoe keuh nyang penting kan. Karena makna nyang seusungguh jih perjuangan nyan adalah peutheun droe. Peutheun droe dari agama, tapeutheun droe dari marwah bangsa, tapeutheun droe dari saboh negara Islam, tapeutheun droe dari harkat dan martabat geutanyoe. Nyan nyang seusungguh jih makna udeb geutanyoe. Meunyoe geutanyoe di dalam perjuangan Allah. Tapi ketika geutanyoe ka diperintah lé manusia, ka teujak huköm manusia, nyoe kan ka kacau kan? Nyoe lakée meu'ah, keubeutulan rakan geutanyoe nyang geutanyoe peumulia, Teungku Kopi Jantan bunoe ka geutreun. Terkesan nyang lôn deungoe bunoe, walaupun gobnyan hana peukeudiyup, lôn teutap lôn peumulia. Karena Mamadu ureuëng Aceh nyan seubeutôi jih peujuang sekalipun geumeudoa. Arti jih nyang seusungguh jih, nyang watée takheun Teungku Pancasila, walaupun ka lheueh geupeutrang lé Teungku Yusuf bunoe, Teungku Yusri, geutanyoe kon tajak peugét sentimen dan peukheun peupeucah aneuëk bangsa, kon. Nyan kata-kata penjelasan dari makna perjuangan nyang seulama nyoe persis lagée nek indatu mak geutanyoe watée geutampo breueh. Peue watée geupeupisah padé lam breueh lam jié nyan gobnyan beunci geuh keu breueh, kon kan? Geupisah breueh supaya nyan ipajoh lé iték atau lé manok. Tanyoe tapajoh padé kan? Sedangkan neungkot nyan breueh-breueh nyang ka putôh-putôh nyang hana sempurna nyan tajok keu manok, keumpeu iték, keumpeu manok kan? Kan makna cit kan? Jadi dalam perjuangan Aceh Merdeka, ketika geutanyoe hana tagaréh, hana jeuet tagaréh demarkasi perjuangan nyoe, nyoe kon meujampu-jampu. Arti jih na kalimat uroe nyoe tapeusaboh droe, tetapi hana dijelaskan peue makna peusaboh droe. Meunyoe lôn peujeulaih lôn lakée meu'ah bacut, sigohlom lôn jaweueb peusoalan laén bunoe nyang geutanyong lé Abu di Kila, neupreh lé Abu di Kila. Karena nyang seusunggoh jih, bahasa nyang sangat vulgar geuucapkan bunoe lé Teungku Hos, watée geupeujeulaih bak Teungku Beureukat, nyang geupeujeulaih bacut bunoe keuteurangan debat antara Teungku Yusri deungon Teungku Jantan. Hanya nyoe kan maksud jih nyoe diskusi, kon bahwa nyang lôn peugah nyoe mandum beutôi, dan tamita, tacari. Tamita, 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 sayoe beuna saboh keubeunaran nyang hakiki sehingga peujuangan geutanyoe nyoe bék maté caheueng geutanyoe. Beubeutôi-beutôi maté karena peurintah Allah nyang geukheun syahid. Bék sempat lagée teuntra Aceh ijak u Papua. Na padum droe ka teugageueng idéh nyoe kheun lôn teugageueng, hai maté. Jadi kheun syahid iji sabab ibela kon, peue nyang dibela lé. Ibela Pancasila, Undang-Undang 45 ateueh peurintah negara, kan? Sedangkan nyan kon negara Islam, kon hukum Islam. Dan ya rampok bumoe gob, sekalipun geutanyoe Islam pih hana jeuet tapeugah saboh keubeunaran, karena nyan tanoh Papua, ata bangsa Papua, ikheun bangsa Melanesia. Ha, beda ras, beda kulit, beda culture, beda agama dan seterusnya. Jadi, bék na upaya uroe nyoe ateueh nan negara Indonesia jak poh ureuëng, peu kheueh dipoh ureuëng Aceh, bangsa Islam Aceh, bangsa Islam di pat mantong, teumasok dipoh ureuëng jameun di Timor Leste, dipoh ureuëng di Papua uroe nyoe, rab di uroe dipanggang ureuëng, ditimbak ureuëng. Nyoe hana jipeubeutôi. Teutapi watée na kiai-kiai Jawa ateueh nan Islam jak peubeutôi Indonesia, nyoe keuh munafék. Meunyoe dari kaedah keuyakinan peujuangan Islam. Hanjeuet iji, dijak peubeutôi teuntra Indonesia watée timbak ureuëng Papua, sekalipun ureuëng Papua nyan kon ureuëng Islam. Karena hana latar belakang Papua nyan bekas jajahan Belanda, setiap bekas jajahan Belanda adalah Indonesia. Nyan jeuet tamat. Ngon soe tapeutanggung jaweueb nyan? Peu kheueh Belanda nyan ka sah jih dari Sabang sampai Merauke menjadi teritorial bekas jajahan Belanda menjadi Indonesia? Pakriban rujukan jih, pat meuneumat jih, ngon huköm peue tamumat nyan? Ngon huköm konvensional, huköm humaniter, huköm PBB, resolusi PBB, konvenan PBB, Konvensi Geneva. Ka lôn pernah lôn teumé, lôn meurunoe ata nyan tiep uroe. Jadi bék lé jak peubangai bansa Aceh. Meunan cit peue lom di Aceh. Jak poh ureuëng Aceh, timbak ureuëng Aceh ateueh nan demokrasi Indonesia, hana jeuet tateurimong. Meupakan na Teungku Pancasila geuteurimong. Bék na uroe nyoe lagée bunoe Teungku Jantan, walaupun hana kaya inoe, lakée doa beugeudeungoe lagée nyan. Watée tapeujeulaih nyoe, kon geutanyoe tapeupisah dan takotak-kotak ureuëng dan sentimen, kon. Karena lagée geupeugah lé Teungku Hoi bunoe hana geucok sikap. Ha? Mana gipeudong partai Teungku lom, partai agama lé peubloe. Partai ulama lé peugah. Partai lokal. Dan mandum partai nasional nyan peunasihat jih teungku-teungku Pancasila tu. Jak leueng amin keunan, jak baca doa keunan. Nyoe nyang hana jeulaih. Pakriban cara uroe nyoe meuseu lakée meu'ah pat na Teungku Beureukat. Sabe geupeugah, tapeujak Islam nyang kafah. Impossible tapeujak Islam nyang kafah, meunyoe mantong na sipa-i di Aceh. Uroe nyoe iteubiet sipa-i, uroe nyoe kafah lagée nèk indatu tu. Nyan poin jih. Pakriban cara tanyoe jeuet taseumbahyang ék tikoh lam rumoh. Payah tapoh tikoh ilée bék na ék lam rumoh. Payah tateubiet tikoh lé lam meuseujid, bék toh ék tikoh lam meuseujid. Hana mungken tanyoe suci dan menyucikan apabila khusyuk dan mengkhusyukkan diri kepada Allah ketika na gangguan di dalam masjid ataupun di rumoh. Peulom nanggroe. Hana mungken Islam kafah hai Teungku Beureukat, walaupun hana geubi pertanyaan, lôn jaweueb bunoe. Lôn deungoe mandum sabab. Malah lôn rekam lam laptop lôn. Setiap lôn ék lôn na rekaman mandum. Lôn kaji ulang lom singoh, sabab lôn hana lôn jaga lumoe. Oh na ka tingkat pemahaman kemerdekaan bangsa Aceh dan para pejuang itu hana ada peudupat lamiet sipa-i tu. Hana mungken kafah di dalam dualisme hukum di Aceh nyan. Pancasila nyan leubeh peumanyang dan dihina Islam di sini. Pakriban cara teungku-teungku Pancasila nyang ka tunduk dan bertekuk lutut di bawah hukum Pancasila nyan geukheun musyrik. Bék neukheun ureuëng droeneuh tikoh abah neuh. Nyang kafé mija krong nyan. Dak sipa-i nyang keu ijak haji cit, ipeubuet rukun Islam cit, ipeubuet rukun iman cit. Tapi pakon jih dilegalkan jih tindakan TNI dipoh bangsa Islam Aceh oleh kiai-kiai Jawa? Pakon hana seruan bahwa bék kapoh bangsa Islam Aceh? Pakon na seruan Indonesia terhadap Israel watée dipoh Palestin? Meunan cit apa-apa Aceh uroe nyoe le nyan di Malaya na, na pengajian dum di Malaya. Kutuk Israel. Karena dipoh Israel. Pakon hana kutuk Jawa watée dipoh bansa deh. Peue ka klo ka buta hai peue? Ka klo nyang dideungoe peue? Buta nyang dikalon peue? Boro jih meulangue keunan u Malaya. Nyang mita péng ba, nyang gantung pisang ba keudè brok Melayu. Watée ka kaya, hana tinggai lé bahwa nanggroe jajah. Iplueng pih karena prang. Nyoe bai deungoe lé awak Malaya. Nyang pungo-pungo pengajian nyan. Nyoe seluruh pengajian di Malaysia hana lé peugah Aceh merdeka. Watée peugah mulod ka hôi sipa-i lom. Pajoh bu umpeuen inan peugah ba pruet raya-raya na walaupun péng droe, ipeusapat péng, ipeugah mulod di sie leumo. Ihôi KBRI lom nyang koh takue bansa Aceh, dimeududa lé nyan. Bagah that tuwoe nyang dikoh takue disak, ikoh boh isak lam babah. Itiek ureuëng rata krueng disiksa diakui lom lé Jokowi bahwa na dipoh ureuëng. Ha, i simpang KK di geubroh geudong, Bumi Polres rata teumpat dipoh ureuëng watée dom dicok teungku teungoh geuseumbayang itimbak. Peue ka tuwoe di Medan? Maka wajar ikheun lé bahasa pepatah Melayu. Bagah that tuwoe. Jadi persoalan watée tapeugah nyoe, meunyoe beutôi meuseu lagée bunoe Teungku Kopi Jantan bunoe, walaupun hana ganya nyoe payah tapeutra. Oi lôn hana setuju geujak peugah Teungku Pancasila. Meunyoe hana setuju berarti kon peujuang jih. Peugah-peugah droe peujuang. Lagée Teungku Thok peugah bunoe meunyoe Ngon duta ngon lôn tanya, meuke gét keudeh, meulikot diupat keudeh. Nyoe bijéh-bijéh nyang hana gét, cara seumiki hana profesional. Lôn jeuet lôn diskusi beurangkasoe. Karena patokan lôn, Aceh nyan milik bansa Aceh. Indonesia nyan patokan jih pendatang haram, pendatang jih, penjajah jih. Maka jih takheun jih. Lôn hana setuju meunyoe bansa Aceh ijak u Jawa, ya peugah Jakarta, Pulo Jawa nyan ata bansa Aceh. Lôn hana setuju. Hana setuju. Karena tanyoe kon bansa nyang merampok. Geutanyoe kon bansa nyang biadab. Geutanyoe bansa nyang berakhlakul karimah. Karena na peradaban Islam lam utak ureuëng Aceh. Lam utak ureuëng Aceh nyan na Fatihah. Lam utak ureuëng Aceh nyan Quran-Quran nyang berjalan nyan. Watée dipoh ureuëng Aceh lagée dipoh Quran, watée ditot ureuëng Aceh lagée itot Quran. Nampung. Tapi uroe nyoe geusumprot droe geuh. Taangkat geuh nyan saboh bansa tapi geusurot. Geupeudong partai geumeungon lom ngon geurda Pancasila nyan. Nyan kan saboh keumunafikan geuh. Nyan kan sangat ironis di dalam kehidupan uroe nyoe. Maka lôn kategorikan, uroe nyoe jeuet tapeugah pemetaan geukheun, mapping bahasa Inggris. Na keulompok ipeubloe teungku, ipeubloe nan ulama, tapi demi kepentingan penjajah. Nyoe hana jeuet tateurimong. Dan cukup ramé mantong ulama warisatul anbiya nyang bela kepentingan Islam. Lagée Abu Rawat Dewi habéh nyawöng-nyawöng geuh hana meupat meumanyét geujipoh. Kon meusidroe meuribée droe ureuëng Aceh jipoh. Bahkan dilegalkan, dipeuhaleue darah bansa Aceh lé kiai-kiai Jawa. Beudôh uroe nyoe teungku-teungku ateueh nan Zikrullah Aceh nyan, malam 17 Agustus dimeuziki peuseulamat Indonesia. Hah? Óh lheueh nyan dihôi kiai Jawa dipeugét zikir lom. Nyoe kan propaganda, dingui Islam demi kepentingan dirampok negara geutanyoe, dipeugadôh negara Islam Aceh, dipeubloe agama oleh sebagian, bukon mandum. Nyoe keuh nyang peureulée taprang uroe nyoe, kon prang jak cok budi jak timbak gob, kon cok parang jak atak gob. Nyang teungoh taprang utak jih nyang ka dirhah lé Jawa nyang peureulée tapeugléh keu lé. Ha, peu keuh na gam-gam Pancasila. Ha, lôn kan ureuëng difitnah selama dimeunyeurah ureuëng limong droe di Helsinki. Nyang awak nyang meunyeurah nyan bak i rumoh lôn, bro. Lagée ureuëng syik keu lôn keu ureuëng nyan, bék lôn seubut nan. Peue tapajoh saban pajoh, saban. Ho tajak saban, neupeue saban. Pakon ka geupisah lé Allah. Karena niet jih ka laén, niet lôn mantong lagée thon, insya Allah. Ketika niet geutanyoe ka beda, tanyoe akan geupeupisah lé Allah. Nyan kunci dalam perjuangan. Kalau nyoe ho kawan. Memang ya, secara material, secara lahir, Na moto mewah, iék peusawat, hana lé jak ngon tapak, walaupun tanyoe tajak ngon gaki kosong hana meusilop, tapi hana peukara. Nyang penting tanyoe istiqamah. Bèk tergoda dengan godaan syaitan nyang terkutuk nyan. Peu kheueh syaitan nyang meugaki dua, peu kheueh syaitan asli. Jadi poin jih uroe nyoe bansa Aceh, beuneuturi teuh peucundang teuh peujuang. Bèk neupeugah droeneuh peujuang, teutapi neumeungon ngon peucundang. Watèe teukheun Teungku Pancasila nyoe hana tatunyok muka ureueng. Karena fakta data tersimpan rapi dan jeuet tabuktikan secara ilmiah. Arti jih peue? Na peue hana uroe nyoe Teungku nyang dibela kepentingan penjajah? Na kan? Contoh. Nyang peugati-gati ureueng nyan. Bak soe pajoh gaji? Online MPU, kon Teungku nyan. Online nyang peudong partai, kon Teungku Pancasila nyan. Nyan meudayah 382 boh dayah dibiayai lé sipa-i, kon Teungku Pancasila. Kon santri Pancasila. Kurikulum mengajar-mengajar jih nyan, sistem belajar mengajar jih, kon kurikulum penjajah. Pakon Teungku Ahmad Dewi ngon pesantren geudipa habéh dan Teungku Bantakiah ditot uroe nyan ureueng-ureueng ditimbak lagèe timbak bui. Pakon? Pakon dayah laén hana ditimbak? Nyoe neubuka pikeran. Peulom droeneuh peugah droe sidroe peujuang. Kon geutanyoe benci keu Teungku, teutapi tindakan nyan jih dipeubloe nan Teungku, tapi jih kon Teungku. Nyoe kan nyoe geukheun kotak Pandora nyang seulama nyoe disubé lé sipa-i 79 thon. Tanyoe watèe tapeugah nyoe kon benci keu ureueng, hana urusan. Meukeu Jawa hana pernah tabenci, jih pih hana ilakèe jeuet keu ureueng Jawa bungka bumoe nyoe. Sabab hana ureueng nyang jeuet request bahwa beujeuet keu ureueng kaya, beujeuet keu ureueng Arab. Keubeutulan lôn pih ureueng Trienggadeng. Teungku Yusuf ureueng nyoe, tanyoe kan hana talakèe, hana jeuet tarequest pat nyang lahé teuh. Nah, di Jawa nyan pih manusia, teutapi tindakan kemanusiaan jih bèk menjahanamkan manusia laén. Iji na nanggroe droe, na aturan droe, na neupeue ata droe, keupeue jih jak peuraja-raja droe di nanggroe geutanyoe. Dan pakon nyang laén pih ka jeuet keu lamiet ureueng luwa uroe nyoe. Kan nyan persoalan di Aceh kan. Jadi bèk cerita tanyoe akan lagèe geupeurintah lé Nabi. Hah? Beutôi, tapeugah hana salah. Teutapi pakriban cara tapeujak peurintah Nabi sementara na penjajah di rumoh geutanyoe, di nanggroe geutanyoe? Pakriban tapeujak Islam nyang kafah? Nyoe peureulèe neupahami droeneuh Teungku Beureukat. Geutanyoe hana benci teuh keu ureueng Aceh, beungkeu Jawa hana benci teuh. Singoh merdeka nanggroe Aceh nyan, jeuet jak u Aceh, tapi na aturan. Ha? Sosial visit visa keuh, peu kheueh berlaku visa on arrival, atau visa-visa student, visa biasa. Karena na dua boh jenis visa tamong saboh nanggroe. Peu kheueh visa permit visa sebagai tenaga kerja, employee visa, macam-macam visa kan. Nyan na pihak peurunoe geutanyoe. Ya Aceh tu lôn peugöt visa nyang hana ipeugöt lé donya internasional. Pakon jeuet, meunyoe geutanyoe, peue tanyoe bangai. Mampu, pakon ka jeuet keu bangai, karena mantong na penjajah di Aceh nyan. Harus tasadari, inoe mandum ureueng Aceh para pejuang khusus jih. Bèk terkontaminasi dengan berbagai propaganda awak gob. Tetap tanyoe semangat dan istiqamah. Nyan kalimat lôn peutrok tadi. Dan wajib talawan kezaliman nyan. Menyangkut dengan berbagai situasi dan kondisi nyang geutanyong lé Teungku Abu Dikila bunoe. Nyan retorika dan propaganda penjajah adoe. Ketika Aceh nyan ka merdeka, di sinan terjadi nasionalisasi geukheun, nasionalisme. Bahasa Arab geukheun nyan tapeura'i mandum. Nyan geukheun harta rampasan perang. Tagunakan ayat dalam Al-Quran, ayat An-Nur, An-Nur lam ayat 50, cuba baca beugöt. Geupeurintah lé Allah bak Nabi Muhammad, harta rampasan perang nyan geuyue peuadé beurata. Nyan mandum kontrak-kontrak, ikheun nyan kontrak lokakarya ikheun dalam sistem internasional. Nyan ditamong dalam ICC ikheun, International Commercial Courts ikheun. Peu kheueh uroe nyoe sipa-i na PTP 1, PTP 2, Pelindo 1, Pelindo 2 meunyoe laôt. Meunyoe di udara nyang penerbangan ikheun Angkasa Pura 1, Angkasa Pura 2. Mandum jeuneh nyang na dikuasai lé sipa-i nyan, termasuk mandum ureueng-ureueng nyang keureuja saban jih nyan mandum treuk menjadi harta rampasan perang Aceh dan menjadi nasionalisasi, nasionalisme itu. Na aturan jih, aturan internasional. Treuk jih tapeuteubiet peraturan jih baru tu. Sesuai dengan keputusan para ulama warisatul anbiya geutanyoe. Jadi setiap keputusan presiden Aceh ataupun pimpinan di Aceh harus mendapatkan persetujuan ulama. Jadi hana peureulèe droeneuh khawatir Abu Dikila. Nyan bagian daripada retorika dan propaganda sipa-i atau penjajah di Aceh nyang biasa. Ketika nanggroe watée tateudong nanggroe geutanyoe nyan mamandum jeuet tapeugleh keulayi kheun. Lagée geutanyoe peugleh lampôh nah dari ék bui. Ha, meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Silakan. Gèt, empat na. Abu Dikila, ambil alih MD sigoe. Lanjut. Gèt, berarti penjelasan dari Yang Mulia jelas, setiap aset-aset uroe nyoe mungkin ke depan jeuet diadakan sebagai rampasan perang, termasuk aset-aset yang di luar. Jroh, Bang Kupi Jantan ka deuh geujaweueb lé Teungku Agam. Mungkin na tambahan Kupi Jantan? Oh, gèt, gèt, gèt. Jadi, nyang bunoe lôn bicarakan tentang pelemahan ideologi Aceh. Nyoe lôn peugah contoh sedikit banyak jih tentang Papua, perpecahan dan pengkotak-kotakan, sehingga timbullah faksi-faksi.